te koko. Ko kwa ku tu kwa ina ku ku shi. Ko ta chobo gewe dako. All medium animals. Ta aku ni na tiki so atonzo. Hako koko akana be adani yako. Kwata ono amana wa inaona. Iki yako. Dangerous for everybody. When che koko na tuku e kon taka kwa mkochi yako kwa mkono ko duli ye. This person follow the blood. Iye ta koko. Teke ko ta chobokadi mo akasume. Shoot a big animal. Popoko. Popoko. Ngana. Zinga o. Tokwa kwa. Igwa koko anakoma bamizu. Ama ko na ko wako ko mutate ako chicha otasama kabe ukwa ko kwa gwako Thank you. Thank you.